mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Sige. In 364 days, Christmas na naman! Sinasabi ko sa inyo. Oh, advance Merry Christmas, ha? Webes ngunyan, St. Jude, 26. 364 days na lang. 364 days. Pasko na naman. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Sige. St. Jude, gabos tabing devoto dyan ni St. Jude, pasalamat lamang. Ano man ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tibaad lamang, igwaman po dyan ning natada pa. Ano pa ding natatada pa? Spaghetti o macaroni salad? Ano? Buko salad? O yung labahan, mga walang iya. Labahan na rin daw. O yan na nag-init na. Narumduman o pa ding nakahuron tabaga si kunyan. Ay, hugasan pala. Hugasan ang natada. Walang, pero pag may natada pa, yaon man kami digdi pa. Baloon taman daw ang tingog Kanbanwaan. Kunigwaman lamang. Padingnald. 364 days baga Christmas na. Kamu man daw. Advance Merry Christmas. So mga labahan, maglaban at narumduman nito nakahuron tabaga si kunyan. Si Ariel Samudio kan Pag-asa. Marahay-rahay na ang panahon. Yun na baga managado. Hanggang New Year naan. Aber daw tabi. Ha? Aber daw tabi ang sa kuyang number 0942670195. 0942670195 Ang natada labahan budahugasan. Iman agad o labahan na sa mga kalson. Mainit na. yung sa kuya nga ni side A tapos side B. Ay, naka. Hanggang alas 10 na nakita ko niyan, ha? Tingog Kanbanwaan ko mo Huwebes. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ko niyan. Tabi. Now in second week na. Sabi mo ni kumpadring Ronald. O sa kuyang pade. Si Pading Nalda, sa kuyang pade dyan sa Dap-Dap. Ang sa kuyang kaparte mo niya sa technical control. Garuman sa nangya pelikula ang sa kuya. Now on its second week. So kalson. Pag hinali mo butasan mo, nagtitindog na. Puro kagaya kalokohan piyo. Ay nako, happy lang tayo. Oh, how did you spend your Christmas? Tayo, wala. Allows tayo, allows. This is the perks of being single. Ano tabi, ha? And then sa Globe naman, 096607301115 ang sa kuyang number. 096607301115 ang sa kuyang number. O may sitwasyon na naman kita sa lupi. Tama ba? Open na ba sa traffic uli yung lupi? One lane? Tagari nagrampahog na so simento mismo. Pigapudan ko si Madam Lucy Castañeda kan Obras Publicas kundi tibaad ko busy or baka may pinagre-reparo na iba tabi.
Kagawad Bong Logroño, kang Boys and Paints, the number one paints. Advanced Merry Christmas sa imo tabi. 364 days na lang, Kagawad Bong. Christmas na naman. Sinasabi ko sa iyo, the number one paints. Boys and wara na ang tada. Wara ng tada po. Kagawad Bong, warang tada. Uy, si Kwan dyan sa Washington Drive. Nagdadangog si Joe. Yan. Pahingi man po ng load. Kaya ganoan. Joe, good morning tabi sa mo. And advance Happy New Year tabi ha. Si 7640 si Joe tabi. Good morning. Good morning sir. Paano man po makahugas o makalaba lamang? Wara po tubig digdis ako sa daraga prime mga tirano na tabi. Ay, nako, daraga. Ayan, prime water. Yan ang sinasabi natin. Ano? Si El Haciendero, Jason Gomez Puyo, presente. Nag-atendir sa programa si El Haciendero, Jason Gomez Puyo. Yan. Maray na aga tabi sa imo, Sir Jason. Pati naman po sa mga partidaryos mo duman sa Claveria kan Masbate. Yan. Kasabay ko ang tropa, iriba-iba lamang kita. Masiramon mo niya nalutuon nindo ha. Kung igwaning sira dyan sa saod. So ito bagang kunyan. So itong turos. Aram nido ang turos. So dakulang kuyog. Lutuon ninduan sa hugasan, halian nin tulak, hasang, pagkatapos magpidaso ka mo ning bawang, sibuyas, diit na paminta, diit na asin, tubig, tapos natural na suka. Tapos papakala kagaon, lutuon moan sa kunyan sa maluway sa nang init. Uyan bagang turos, aram nindo ang turos, so masiramon. Yan. Ang pagkatapos, pag maluto na, bubuan mo na ning diiton sa nang lana. Yan. Masira mo na ngunyan El Haciendero, Jason Gomez Puyo. Kung may sira dyan sa saudan. Yan na turos. Ano nga pudkan sa indo? Samo, ang nga pudkan turos. Sudakula baga na kuyog. Kuyog. Pag nagdakula ka ang turos, iyo na ang tabi. Masira mo an. Un-uno nindo. Ano nga po gan? Un-un or paksiw. Basta ang ingrediente araw kay ni di pa kahugas nindo kan sira na turos. Hali su tulak, hali su hasang. May sibuyas kamo, bawang, diit na asin, tubig, diit na suka. Yun lang, dahil na do pagkamatisan ta may suka na. Iyon na ng pahit, papakala kagaon mo na ning luway-luway sana. Tapos nagtutumi-tumi sana. Pupusakan mo ning bubuan mo ning lana pag maluto na. Sus, nasiram ka ano. Ano tabi, may standby na Jerome. Pasok na natin yan para diretso na. Hanggang alas 10 lang tayo. Kasabay ang tropa. Ako po, si Pio Fernandez. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ang sabi ni El Haciendero, Jason Gomez Puyo. El Haciendero. Tapos pakaluto ngaya, ibahog sa gadya. Walang iya ka. Jason, New Year na lamang, an utak ta pareho. Sir Jason Gomez Puyo, maray na agatabi sa imo. Sikap Bahoy man, nag-text, kusidong balidbid, puwerte man baga, tapos mainit pa ang rice. Tabi kap joy na Bahoy. Imbitari man lamang makapangunto dyan sa indo kung may tada pa, ha? Haradihon sa ang victory tabi, si Dudes Grulyo, nag-apod man. Happy New Year, Sir Dudes Grulyo. Merry Christmas na Happy New Year. Opo. Ang aram ko ang turos.
So, kaya turusan mo ngayon buradol. Loko-loko ka. Gapunta ka dyan. Kawibis-wibis. Lastik ko hunta ka dyan. Sa dagat yan, babe. Ha? Sa dagat yan. Nag-ano? Sa dagat yan, naturus na yan. Iyo, sa dagat inaturus. So medyo lapad-lapad bagang sira yan na mararangani pag may lugad ka. Pag kinaon mo, marara yan. Yan. Masarap pagkiwon. O masiramon paksiwon. May andogi kaan marara. Pero masiramon. Ito, mugtag. Mublad. Oh, saan mo yan? Mugblad? O mublad iyo, mublad. Gari arog kan, mublad. Ito. O yan. Sarang yan. Sarang mo yan. Oo. Ano Ako apo? sa gin. Nya, no. O sige na Diyos, lastik ko, ka dyan. Sige na, up there ka na, up there. Mublad pala niyan, ano. Sige, salamat Sir Dudes. Happy New Year sa imo. Asin sa familia. Nasa linya na si Kumpadreng Jomar. Kumpadreng Jomar, advance Merry Christmas, 364 days, Christmas na naman. Same to you, Pade, and also advance Happy Valentine in less than 2 months. Valentine na. Dahil mo ko kan mga Valentines. Nantapag mga Valentines, may kurot sa puso ko. Kaya nga ni Pade, medyo taga-torture ta ka. Up there ka! Up Nabanggit ko there! yan. Sige pa de. Naramdaman ko pa diyan mo blood. Actually, dyan sa Katanduan, sa ganahong kan mo blood. Yan, totoo. Dahil pa ako kayo sa DCGB, barkada ko dyan sa pamilya na Gomez sa Palnab. Yan, sa Palnab. Yan. Dyan sa Palnab, sa gilid bagakan, garusabang na ang Iyo. Palnab. Totoo. Yan. Aha. So, kayo sa Nestor na Gomez, mga barkada ko dyan, ang style kayo na papa niya, ang pag hunas, Oho. bumugta ka na dyan ki lambat sa gilid, Iyo. Yes. ikutay na yan na lambat sa gilid dyan sa may sabang na yan, sa dagat na. Pangki. Then, Pangki na po. Pangki. Yan. Mataob. Oho. Ang pagtabo, ang paggunas, mabalik na duman, iniba ko, balikan tangaya duman, so, kinagda pangki. ni Pagkatapos Papa. kang taob. Oo. Mhm. Ang nagkakurami duman, mga mublad. Yan. Mga mublad pa de. Tapos Oh. dual. Yan, dual. Iyan nagkakor. Oh. Mublad sa kadual. Oh. Kabangang sakong dual. Tapos siguro darkulao na mublad na mga 7 dito, 8 darkulao na mublad. May piga. Yan. Oo. Oho. Habang pigigilid mo ito, nagdulok na sa mga parabakal baga. Oho. Babarakalon ito dahil may pinabakal sa mublad. Yes. Sa pulutan. Yan ang sinasabi ko. So dual, kabangang sako, tinukal mi ki 2-4 kantos. Demonyo ka. Sa kanaw pa de, bagong kalwag, habang nag-ahalap na magunas, magapaunas na, tamakaskason magunas, Oho. nag-iinit na kitubig naman sa gilid, Yan. na may sukaldero, may kamatis ng ready gabos, may mga ricado. Oho. Adi, tamang-tama, pag takuanakan sa mga mublad, diretso linigan sa nakidit, ibinuntog na duman. Yan. Pinusak na duman sa kalderong may nagkakalakaga na. Roger, na Oy, siram sinasa- sana. Siram. Mm-mm. So, nagnanatok-natok baga pa di ang ang lamangan. Yan. Naku. Kumusta na sa natabing sa mga pamilya Gomez diyan sa Palnab? Halos dit na sa nanatada sa inda na mga amigo ko. Iyo. So, iba, dahil kang siguro siging pantukal ki 4 kantos, medyo na piligruana. Ginoto ako kan istorya mong loko-loko ka. Totoo yan pare. Katandoan is boy man ako kang panahon, Yan. bago ako nag-DCGB. Palnab, aram kang palnab daan. Yan. Sige, Opo, sige. The best.
anong pag-ururun, anong pagkakaraon ngunyan, puro tada. Yan. Aha. Yun man talaga. Ngunyan, ang issue man digdi Oh. sa tabako, tada man, Tada. Oh, anong nangyari sa tada dyan? sa LGU. Mhm. Naramdaman mo sasabi kong namumroblema ang LGU kada Christmas party? Mm. Ta sobra ho nun ang pigpaparapol? Oh. Nakulo na tada na naman. Ano na naman? Problema na Sana naman. sa tada. all. Oh, yan. Sana all. Sinasabi ka saan yan? Oh. Kang Christmas party, pinapundo na ni Mayor naman sa pagrapol. Maaga na nga yan. Dahil pa kita natatapos. Dahil na nga, tama na kan. Tama na. Oo. Saka na yan. Mhm. Nakatalaan na irapol sa Enero Mhm. Yan. ang 17 tada na mountain bike. Jesus Mariusip. 17 pa ang natada na mountain bike. Mhm. Ini ang kinumpirmo sa DCGB News ni Yad Colarina, ang City Administrator kan Tabaco Ngunyanaga, Oho. matapos na i-anunsyar sa mga empleyado during kan flag raising ceremony na may natada pang 17 bisikleta na kaipuan pang iparapol. Mhm. Alagad susog sa City Administrator sa pagkakataon na ini, pipiliu na sana ang isasabay sa raffle. Mhm. Bako na gabos. Mhm. Ang isasabay na sana sa raffle, sumangaday pananggana na Yan. mga job order sana, Oho. napipiliun man na mga nga ipukibisikleta na kaipuan sa trabaho. Yun, tama man baga ano, equal footing on equal basis sa Roger Ronald. ini nga yung grupong ini, iyo man so tatawan tang chance. Tayo talaga man so nga ipo, bako. Opo. Ta kung isasabay mo so Kung gabos, so iba may kapabilidad gid na magbakal maning bisikleta, lugi man so napierdi na nabunot ka so mas igwa pang kapabilidad na magbakal ning bisikleta. Roger, Oo, sige. kung ang trabaho mo sa opisina ka man sana pagkatapos di motorsiklo ka na nga ning mga magayon na motorsiklo, Oho. aday ka nakasabay maski job order ka. Yan, oho. Ini ang orden ni Mayor Crisel Agman kay City Administrator Colarina. Mhm. So nasusog sa administrator na ngunya nasa proseso na kan pagbalidate pagpili ang sa indang HR MO ang Human Resource Management Officer. Mhm. Duman sa mga kwalipikado na mga empleyadong job order, mga job order na isasabay sa raffle. Yan. Ang mga mountain bike iyon donasyon kang Department of Health. Yes, very Yan good. pa rin video ang mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa tabako. O diretso pa ang raffle, yugon mo tabako hanggang New Year. Ay nako. O sige, tama pa ding nal. Bataway ang apod bakong mublad. Bataway. Ano? Bataway. Tama si susatuyang listener nag-chat si Frumencio Bernal de Fort. Bataway. Yan. Iyo man agad Bataway. Anapod kaan. Bataway. Yan. Masira mo ng pading daladi. So papakala kagaan mong luway-luway sana. Iniraroman mo ki bawang sibuyas, diit sa ng asin. Tapos, siyempre may tubig na diit sa na sumaluto sa na siya baga. Tapos, iyan na suka na natural. Pag maluto na, igwa kaning so, tada baga pading nalkan so, nagtundag bagang lana kan adobo sa asin. Uy, sus Mariusip na. Pusakan muna ka yan. Ano? Yan, kao yung bataway. Luway-luway sa nakamukuan. Tamarara ang dugi ka yan na bataway. Pero yan ang masiramon ngun yan. Tabi, mga tada. Kung may tada lamang ka mo dyan, haraniyon man sa nang address kan DCGB. Ay ka na ngayon nasupog. Sige ang panghagad mo. Awi talaga man, nangahagad kita. Pwede na gayud so kunyan. Ano so baga, mga elbow macaroni, tapos kunyan,
Ano pa? Linukay. Sige tabi ha. Pa-check ka mo kan sa indong mga collateral. Collateral. Yan. Buda asukar ta o yan na tabi. Si Madam Lucy Palan, Herakman, grabe da ang ubo. Herakman tabi. Sige. Taod-taod. Isiyon ta kung ano ang sitwasyon naman duman sa lupi. Tayo gayon ito so pinagtrabaho ka na kaagi na ruminasay na su simiento. Bako nang su iraro mismo gayon. Ruminasay na su simiento. Baka one lane na naman duman. Ha? Yan sa mga nakaantabay po sa DCGB News Online worldwide. Maray na aga tabi sa Indo. Hilingon ta kung igwa man dumaning kunyan. Nagpaabot maning mensahe. Kiko Prado. Turos pagsadit pa, pagdakula na bataway ang apod. Yan. Sir Pio, tulos sa Catanduanes, bataway sa Ligaspi. Yan. Tama. Salamat tabi ha. Buda si Migong King Reginaldo. Maray na aga tabi Migong King. Advance Happy New Year sa imo. Buda advance Merry Christmas. It's 364 days before Christmas. Yan. Pwede na, nasa sirkulo na kita. Sige. Oras Pilipinas, alas 9:26. An oras hatod sa Indokal. Ang pinakabagong Sir Fabcon, Fresh and Bloom, para blooming bango pa rin ang damit, kahit pawis. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Norcubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Playtime for all your gaming needs. Sa mga taga-Hubilyar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Jorem Arcangel asin kang bilog ng pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasurundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo kan Hubilyar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan kan Hubilyar. Sa Giraray, sa gabos na taga-Hubilyar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. Based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, mahal tayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Edwin Go. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor Shrimp Cubes. Adobo na meaty sarap with Nor Chicken Cubes. Spaghetti na meaty special with Nor Pork Cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+.
Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Si Vice Mayor Gemma Ann Onghoco, nasa buot niya ang pagpaabot nin maugmang Pasko asin-asinsadong bagong taon sa Gabos. Sigun sa iya, importanteng mahay sa tahaw kan kaurugmahan sa Kapaskuhan dai makalingaw na magpasalamat sa mahal na Diyos. Aram niyang padagos ang mga inaaragihan na mga pagbalo kan panahon, siring kan bagyo, alagad sa hera kan mahal na Diyos, Gabos man nalampasan. Puli ka ini, ang Vice Alcalde kan Ginubatan, kasarabay ang sa iyang pag-iriba sa sangguniang bayan asin mga namamanwaan. Pinapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. It'll laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Kaloy Andes, Loria, Loria, siya ay mapagkalinga, Loria, Distrito 2 mahal niya, Loria, Kaloy Andes, Loria, Loria, kalinga ang hatid niya, Loria, sa barangay man o bayan, Loria, kalingang Loria ay nadarama, Loria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso, kalahi siya. Tayo na Distrito 2 for real change. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurugta sa pag-uswag ng satong banwag. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siya ang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasurugta sa pag-uswag ng satong banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan ko langi. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit always blooming bango sa
Surf and Go. Based on Lactase and Select Fabric versus detergent powder only. Surf! Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom na kamo, nasa marhay na kamugtakan. Maugma ang pag-iiribahan bilang paghahanda sa pagsabat sa dakulang selebrasyon ng Pasko asin bagong taon. Sa panahon na ini, tinatakwan niya to ng pag-omaw ang satuyang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sa iyang pag-abot, dara ang mensahe ng pagkamuot sa kinakban. Ang pagkamuot na ini, mapasatuya man lugod, kasabay ang pagmaot na maihiras sa lambang miyembro kang pamilya asin kapwa. Agadon man niya to sa mahal na Diyos na ang gabos, ligtas sa pagtama ng anuman na kalamidad. Kasabay ang paglaong na magkaigwa ng katuninungan ang bilog na kinakban. Sa Paskong ini, asin sa masund na mga taon, kita man lugod, magkasararo, asin mag-iribahan para sa progresibong Legazpi. Merry Christmas, asin mapasatuya man lugod ang matuninong na bagong taon. Ini po si dating City Councilor Alan Ranyola, dara ang serbisyong garantisado. Sa akin na payabang mga ginubatid. Ako po si Mayor Chin Garcia na nagpaabot ng maugmang Pasko asin angat na bagong taon. Pinapasalamat ko po sa mahal na Diyos na nalagpasan ta ang unuman na uminabot na hagyat na panahon aron kang bagyo. Maging positibo sa nakita asin magtiwala sa Diyos. Dahil imposible basta kita nag-ingwa, nagkaresan. Sa gilayon, sa pangaral kan sa akin na bilog na pamilya asin pag-irib ako. Minapaabot ng maugmang Pasko asin angat na bagong taon. Sararo sarabay sa pag-asenso, kaiba ta si Chino Garcia. O naman nakadipisilan, ayaw maabot na liwanag. Ano man napigagyan sa buhay, ayaw kanin pamilyang masasandigan. Nganang kapaskuhan, lugod pagkamot at maghadi sa sakton ng mga puso. Magkarosan kita pa doon sa mauswag na banwang daraga. Ang lokal na gobyerno kay ba ninyo, katwang asin magpapayaba sa inyo nin tunay asin buong buo. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon, mga daragenyos. Pagbati, galin kay acting Mayor Junji Haushan. Payaba ninyo, payaba man kamo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo,
Sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Smile always! Mga padaba kong kay Manwa, ini po ang sendong servidor, City Councilor Manny Kulaway Ribaya, Canligao City. Agum ko po si Board Member Dr. Eva Lopez Ribaya, Antad Sidiri, kan St. Stephen Optical Clinic, Ribaya Optical Clinic, asin ang Putok Bulaluhan sa Kalsada, Ligao City. Ngunya na Pasko, ini ang panahon kan sa tuyang pagserebrar sa kamundagan ni Nenyo Jesus sa Sabsaban. Ipamati ta asin ipailing ang banal na kahulugan asin espiritu kang Pasko. Importante ang pagtarabangan asin pagkasararo sa pagpamibi para sa luway-luway na pagbangon gikan sa perwisyo na dulot kan kalamidad. Sa Giraray, ini po ang saindong servidor, Ligao City Councilor Manny Kulaway Ribaya, Board Member ng Sigma Lambda Pi, 3rd District of Albay. Kasabay ang sakuyang buong pamilya, asinagom na si Dr. Eva Lopez Ribaya, minapaabot ning magayang-gayang Pasko, asin progresibong bagong taon sa Indogabos. At bukas ay araw ng Pasko. Namamasko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Sa imo, ipadagos Consiron Rosan, Consiron Rosan, Consiron Rosan, lider ako matano. Nagdagan ni Gaspi sa tong kaipuhan, ang servidor na araw niya. Si Ron Rosan sa tong madala o man servisyo, orom sa gabos pako, politika. Nagdagan ni Gaspi sa tong kaipuhan, ang servidor na araw niya. Si Ron Rosan sa tong madala o man servisyo, orom sa gabos pako, politika. Lider ako matano. May right med ba para sa allergy? Check. May right med ba pampalakas ng resistensya? Check. May right med ba para sa body pain? Check. Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yun, so naghapot kan estado kan tinampod dyan sa Camarines Sur. May ipinagpadarang informasyon si Ma'am Lucy dahil lang kaya makakasimbag on air ta grabe ang ubo. Yan, tabi ha. Barang mga lugar na may problema sa trafiko, ining dyan sa Kabutagan kan Lupi, Camarines Sur. Yan, tabi. Pinag-aasikaso na ito, may mga road slip, 2-lane passable man ang
Number 1, Barangay Bulawan. 2-lane passable man iyan. And then, itong 1-lane passable, digdi sa Barangay Bulawan. Igo dyan yung portion na 1-lane passable. And then 1-lane passable man ang Kabutagan. Yun ay nisod parehong lugar. Pagkatapos Barangay Poblasyon Iraya, 1-lane passable. And then Barangay Kabutagan, may portion dyan na 2-lane passable tabi. So yan, iguanin bako man na straight na 1 lane siya ng passable. May mga lugar na kunyan. May mga lugar na 1 lane lang. Short kunyan sana. Short ano ini distance. Okay? Sige, diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Karen Ala. Karen, good morning. Go ahead. Yes, good morning Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. 58 pamilya sa siyudad ng Legazpi ang kinumpirma na pinairibakwarkan bisperas din Kapaskuhan dahil sa baha na puminirwisyo sa saindang lugar. Basado ini Sir Pio sa pinakahuling datos na ipigira sa to kan Legazpi City Disaster Risk Reduction Management Office. Sa datos na tinauninay sa Allende ang DRRM Planning Division Officer, mga hali sa tulong barangay, ang imbis na kapag notsebe nakimatuninong sarong, sa evacuation center kan sa indang lugar, pinaduruman dahil sa pagparaulan tabi Sir Pio makusugon kan so Disyembre 24 na banggi, kuminaw sa tipagbaha na lampas tuhod na may mga harong na inarabot na kitubig baha, alagad ang ibadigdi, pinairibakwar na nga ni mailikay sa posibilidad kan pag-landslide sa indang area. Ang mga ini, hali sa Barangay 8 kan Bagong Bayan, Barangay 18 kan Cabangan West, asin Barangay 34 kan Orasite, Magallanes Street. Alagad kinumpirman ng tabi di Sir Pio na itigdicamp naman ini kaswapo na alas 11 nin pagkaaga, Disyembre 25, as soon as tubig nagsurusubside na sa saindang lugar. Yan. Dagdag na barata, Karen Ala, DCGD. Salamat Karen sa istorya. Hali dyan sa luwas. Kasuhapon padingnal na agda ko kan amigo. Nagpaibat 26 man nga di nagpasiring kami sa SM. Maghapon na may bakalunda siya. Mabakal ning cellphone route na sa cellphone niya. Ngunyan igwa ning sarong brand na pinaghahanap siya. Inda ako sa natabi kong nareparo manindo. Ka very unusual pa ding na sugabos na outlet kan brand na ito. Puro day kan stocks ni nagkapirang model. Ang natatada na pigo para taram kan mga nagpapabakal so mga model na mahal. Padingnal di pero ka very unusual. Sabi kan amigo ko, gabos na dinuman na nagpapabakal kang brand na ito. Manlain-lain na outlet. Puro wara kay itong subrand na medyo buro barato. Unavailable na piga para taram, ini nga ya 24,000, 21,000, 19,000. Basta day, pambira nga ni iso 19, perming halangkaw sa 20. Sabi ka sa amigo ko, bana-bana man sana. Antaramon padingnal, tibaad nga ya, antaramon duman sa mga nagkaubusan, gabos-ubos, gabos sa branches. Pero, igwa pang saro nagtataram na, paano ngayon, nagka-problema sa lupi, na traffic da aduman. Aram mo, nagtataririk lang su kunyan, so imahinasyon kan sa kuyang amigo. Tibaad nga ya pade, tuyo na pigtataram na dahikan istak na buro barato, an ipigtuturo na natada sa gabos ng mga branches, sumahal. Taaram nga yaninda na may pambakal ang tao. Nganing mabenta, sumahal. Ano pa dignal? Well, kunyan na inda ko sana, pero gari may punto man so kumpadre ko ngaya padigat, day kang naririparo. Subrad na ngaya 8,000, 12,000 o 14, puros daikan istak na ito.
Ani piguturo na sa ngayon tada, sir, ining 24, 25, 20. Ano daw? Imposible man ngayang nagkaubusan tulos. Tayo, iyo ngayon sa mga burubara to, pigo bakal na ubos. Baad ngaya pa di, pigtuto yung araw ka ng pigtataram. Baka ngayon nagkrear sa naning sitwasyon, taaram ngayang may kwarta ang tawo, ang mabakal sumahal na presyo. Cancel po. Pero hindi ako sa natabi. They have the benefit of the doubt. Kan arog ka na sitwasyon dyan. So, nakabakal itong so, kumpadre ko, kantidad ng 8 million pa di. Igo pala nin brand na cellphone na Honor. Magayon man da yan. Honor, yan. Yan, dati dang nag-merge yan sa Huawei. Pero nabakal niya itong so Honor. Magayon, nararuman ang memory pagkatapos gulping mga features man Banwaan. Na itong so gusto niyang brand makangalas gabos dai sa manlain-lain na brands itong so medyo buro-barat tong presyo anatada piga para tururo sumahal. Ay nako, pwede na pading Nald. Sige, salamat kan sa idong pagantabay. Mahal namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang